Өрүс тааһын үксүн тутууга, архитектураҕа туһан эрэ буоллахтарына, кэнники дьон интерьери киэргэтэргэ туттар буолла. Ол туһунан онтон да атын интэриэһинэй оҥоһуктары бүгүҥҥү саха сатаабатаҕа суох таһаарыыга кэпсэтиэхпит. Эһигини кытары мин, Софья Наумова. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Бу сарсыарда биһиги Дьокуускай куорат мааны ыалыгар Петровтарга ыалдьыттыы кэллибит. Ыал ийэтэ Мария бүгүн биһигини көрсөр. Мариялыын бу иннигэр эмиэ саас көрсөн турардаахпыт. Үтүө күнүнэн, Мария. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Дьэ, бүгүн настроение хайдаҕай, Мария? Ол настроение олус үчүгэй. Күһүн буолла, уонна отпускаҕа бараммын дьэ бу сөбүлүүр хоббибынан өссө күстээхтик дьарыктаныам диэн оттон бигэ эрэллээхпин. Уонна биһиэхэ бүгүн кэлбиккитигэр улаханнык махтанабын. Оннонтон олус интэриэһинэй биэрии буолуо диэммин эрэнэбин. Мария, бу социальнай ситимнэҥҥэ эн оҥоһуктаргын, айар үлэҕин мин уруккаттан сэргии уонна сэҥээрэ көрөбүн. Эн араас хайысхаҕа барытыгар үлэлиигин дии. Дьэ бүгүн биэриибитигэр биһиги күндү көрөөччүлэр бу декоративнай плиткалары оҥоруу, өрүс тааһыттан хайдах интерьери киэргэтиэххэ сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха дьэ бу Мария бэйэтэ илиитинэн кутан оҥорбут хартыынатыттан биһиги биэриибитин саҕалыыбыт дии. Дьэ бу хартыына туохтан оҥоһуллан, айыллан таҕыста уонна Мария эйиэхэ бу идея хантан киирэрий, бэйэҥ хантан көрөҥүн дьэ маннык оҥоһуктары айан чочуйан таһаараҕыный? Ата бу хартыына эпоксидная смола диэнтэн оҥоһуллар. Ону оттон интернет ситимиттэн көрөн бэйэм хайааммын үөрэтэммин бу маннык бастакы холонуум буолар сөп. Томмуора диэн ааттаах хартыынам. Бу буллаҕына где-то неделя курдук кэриҥэ оҥоһуллар. Холобура, бу планшет диэн көмүс көнө туохха оҥоһуллуохтаах сөп материалга. Онон буллаҕына бу планшеттар любой художественный маҕаһыыҥҥа атланаллар. Онон саамай улахан планшет ыламмын отобухуоланан көрдүм. Бастатан туран бу тугу оҥорорго, хартыынан оҥорорго туох планшетка бу туоххун биэрэккин оҥороҕун. Араас пасталарынан эмиэ оҥороҕун. Ура пастанан маннык биэрэгин хайдах кытыылаах буолуохтааҕын, островта оҥоруохха сөп. Араастаан оҥорон бараҥҥын кумаҕынан киэргэттэн, бу холобура бу кып-кыра таастарынан киэргэтэн бэлэмниигин барытын. Ол кэнниттэн дьэ аны иккис түһүмэҕинэн былаана бу планшеткар муораны уруһуйдуугун. Сөп, полностью муоран хайдах буолуохтааҕын барытын уруһуйдуугун. Холобура бу дириҥ өттүгэр холобура хараҥа соҕус краскалары туттаҕын, онтон сырдаан иһэр да биэрэккэ кэлиэр диэри. Ол оннук хайааҥҥын куурдаҕын, краскалаан бараҥҥын, ол кэнниттэн биирдэ дьэ саамай бүтэһигинэн смолабытын кутабыт. Краскабыт хаппытын кэнниттэн. Краска барыта хатан, биэрэк барыта хатан, барыта бэлэм буолбутун кэнниттэн бу смоланы буоллаҕына оттон бэйэтэ эмиэ оҥоһуллар туохтаах составтаах эмиэ компонент А, компонент Б диэн буккуллар. Аха. Онон дьэ сөпкө олох хайаанын пропорциялан. Ото бүгүн бириэмэ халлаана хайдах буккуйар көрдөрүөҕүм сөп. Хайдах смоланы оҥорору. Онон олох сөпкө тутуһуохха наада ону. Улбра кыратык сыыһа хайаатын даҕаны мантыкан кууран биэрбэт. Куурбат. Сөп. Ол иһин олох бартын сөпкө грамын, миллиграммын барытын тутуһан оҥордоххуна үс ин сутканан да куурар хартыынан бэлэм буолар сөп. Бу смоланы мээнэ ылын да буккуйан баран кутан кэбиспэккин. Холобура, араас өҥнөөхүн баҕардаххына араас туох колердары кутаҕын. Бу манна холобура үс колер тутуллан турар. Бу хараҥа, онтон бу средний уонна бу кытыыта холобура бу от күөх түһүү сырдык от күөҕэ туох колерынан оҥоһуллубут буккуллубут смола кутуллубут эһэт. Онтуйгун буоллаҕына оттон холобура хараҥаттан саҕалаан маннык барытын кутан кэбиһэҕин. Кутан бараҥҥын ото тэҥниигин. Сөп. Перчатканан үлэлиигин обязательно, потому что илиигэр сыһыннаҕына хайдах даҕаны хатаан ырастаммат. Эрэйбэт. Ол иһин обязательно перчатка, онтон маска кэтэллэр. Уонна бу тохтуһунан кэпсиэхпин баарым, холобура бу пена диэн. Бу буллааны бэйэтэ туспа эмиэ состав. Холобура барытын кутан бараҥҥын где-то час иһигэр бу смолааҕын хамнатыаххын сөп. Ол хамнатаргын былаана илиигинэн эрэ буолбатах, фенынан хамнатаҕын холобура. Бу манан специальный бу состав бар, туох диэн пена оҥорор диэн сөп. Ол составы маннык синньигис гына кытыытынан барытын где-то бу бартын кутан бараҥын сүрбэ мүнүүтэ буолан бараҥын сөп. Сразу буолбатах, кырдык хата түспүтүн кэнниттэн маннык суоллааҥҥын кутаҕын. Уонна фенынан үрдэрэн кэбиһэҕин. Көрөҕүн, фен суола бу. Бу барыта фен суола. Хайдах үрдүрэҕин даҕаны холобура хартыынан оннук табыллар. Онон онтон дьаһамай бүтэһигэр бу ракушкаларынан киэргэтэҕин. Бу барыта. Бу манна кумах айын баар быһыылаах Эбэтэр бу кумах баар, холобура бытархай галькалар бааллар, ракушка баар. Бу булана туохха интернет ситимигэр барыта атыыланар. Холобура смоланы атылыр туохтар фирмалар бу маннык же гальканы атылыахтарын сөп, маннык же кумаҕы атылыах араас барыта бар. Сөп, араас ракушкалар барыта бааллар. Онно бу холобура бэйэм туохтан хомуйбут гербарием хонууттан. Маннык эмиэ туһаныахха сөп холобура. Ол иһин холобура биэрэктэн баран оҥороххо да кумахтааны ылаҥҥын оҥороххо сөп дии санаатым бүтэһигэр. Обязательно заказтаан диэн Күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон биэрибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Бу курдук хартыынаны эһиги бэйэҕит илиигитинэн оҥороҥҥут дьиэҕит муннугун киэргэтиэххитин баҕарар буоллаххытына Марияттан бэйэҕит ыйытыккытын биэриҥ уонна биэриибитин кыттыһаҥҥыт сэргэхситиҥ диибин. Онтон Мария Будьа сымалааны билигин дьон араастык араас оҥоһукка туттар буолла дии. Ону эн дьэ бу суунар сириҥ хоһуҥ муостатын бу сымалааны туһанан киэргэппиккин биһиги бүгүн сырда көрөөччүлэрбитигэр эмиэ хайаан даҕаны кэпсээтэхпитинэ уонна сырдаттахпытына сатанар. Диэки барыахха. Быйыл оттон сайын отпуска тоһоох үлэлээммин олох Аммабар тахсыбатым, төрөөбүт үөскээбит. Онон ахтылҕаммын таһаара таарыйа диэн аттаах тухайдах бу маннык Амма таастарын аҕалтарбытым. Амма таастарын аҕаламмын дьиҥинэн ол душевойга уурухтаах этим үһү. Ону срогугар кэлбэккээлэр бу маннык пока ванна муоста тертэргэн холоннум. Ото бу бастакы боруобалаатаҕым дии. Маннык ким даҕаны оҥорбутун даҕаны көрө иликпин. Бэйэм толкуйдаан толкуйдаан сөп. Тахайдах буоларын бириэмэ көрдөрүөҕэ. Бу таастары буоллаҕына ийэлээх аҕам оттон төрөөбүт аммам кытыытыттан иккиэн хомуйаннар дьэ кичэйэн аҕай манна одноклассниктарын ыыппыттара. Онон бу таастары хайырга уурарга туох эбит уопсайынан суолугар оттон иһин тохтоох эбит били мээнэ такси ылбат эбит ол иһин оттон одноклассникым камастаах буолан ол эрэ иһин аҕалбыта онон дьиҥинэн үчүгэй интэриэһинэй баайытык көстөр онон мин санаабар оҕо сыгынньах атах сыгынньах сылдьар дии дьиэ иһигэр наар ону манна атах сыгынньах сылдьан атаҕа да сайдыан сөп дии санаатым хайдара Бэйэтэ массажер буоллаҕа дии. Аха, бэйэтэ массажер буолла. Биһанан оҕо атаҕын массажтаабаппыт тоһоло буолан хайда. Аха, онон бу бэйэтэ оннук эмиэ туохтаах дьиллэри маннык оҕону атаҕын сайыннарар эмиэ туохтаах сыллаах оҥоһуллаҕа дии. Мария Антон бу көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсиэххэ дьэ аан бастаан манна тугун саҕалаан оҥорбуккунуй бу сымалааны куппутуҥ буолуо дии. Ох, бастаан сымала буолбатах. Сымала хамай бүтэһик кутуллар. Бу манна бастаан оттон таастарбытын нардыыбыт. Мин буоллаҕына оттон үктэнэргэ удобный буоллун диэн мин хамай бытархай таастары талаһатаабытым. Холобура. Онно саамай бытархай таастары талан-талан-талан баран сууйаҕын. Обязательно буулаах эми буолар. Ону сууйан бараҥҥын ото бэйэн хайдах хаамарга удобнайынан ман тэлгээн ууран кэбиспитим үһү. Онно дьэ ол куурбутун кэнниттэн Кобра тааһын инчэҕэй этэ буоллаҕа дии барыта куурар. Ол курбутун кэнниттэн смолабын оҥороммун үрдүгэр маны куппутум. Уонна чэ үс сутка маннык турар. Турбутун кэнниттэн үчүгэйдик маны кууран хаалар. Тохтааны сыстыбат да хайаабат даҕаныттан смолаан тугун табыаххын наада. Тугун диллери норматын кутарынан састаабын табыахха наада. Ото манна төһөлбөх таас киирдэ? Манна холобура миэхэ куул аҥаарын аҕалбыттара, ол онтон үс гыммыт биирэ барда. Ата аҕыйах барар эбит дьиҥинэн. Аҕыйах. Просто сөп буолар таастары булуохха наада эбит. Наһаа киһи атаҕын хайаабат, эчэппэт гына. Оҕо атаҕын хайаабат гына. Тэлгэһэ таханаада. Онтон дьэ бу сымалааны кутаргар төһө халыҥ гына куппуккунуй? Ата бу слойа чараас сытар пока Бу маны кутарга биири этиэхпин баҕарабын. Холобура, смолан убаҕас сөп. Ол иһин былаана бу кытыытынан, хос кытыытынан, холобура, хос муостатыр кутуоххутун баҕарабылахытына кытыытын барытын бөлүөххүтүн наада үчүгэйдик. Малярнай скотч диэнинэн туттабын оттон. Ол ванна аннын бу порожек кытыытын барытын чөбөйтүк малярнай скотчунан олох туох да быыһарыта суох хайаан биһэҕин, туттаран кэбиһэҕин. Ол кэнниттэн биирдэ смолаҕын кутаҕын сөп, смолаан убаҕас буолан хайаҕас баар буолан онон сүүрэн хаалар. Ол иһин биир да хайаҕаһа суох хайыахха наада, смолаан да бараммат буоллаҕа дии. Аһа. Оны топ үрдүнэн өссө эбии кутар аналаахпын кыратык смолата элбэх оҕус буолуон наада эбит. Онон күндү көрөөччүлэр маннык туһаныахытын баҕарар буолаххытына биир кыратык смолатын где-то тааһын аҥарынан иин буолар гына кутуохха наада эбит. Сууйарга-хоторго да удобнай буолар эбит. Ото билигин хайдах сууйа-хото сылдьаҕына холобур уу тоҕуннаҕына эҥин То уу тоҕуннаҕына хайаан иһин хотобут пока били саҥа буоллаҕа дии үчүгүйдүк тэпсиллилик онон хайдах турарын бириэмэ көрдөрүөҕэ но инникитин иһин биир отпускам кэмигэр өссө үрдүнэн смолалаан биэрэммин оттон оҥорон биэриэм чочуйан биэриэҕим диэн эрэллээхпин. Наһаа үчүгэй күндү көрөөччүлэр бу айылҕа тааһын бу бэйэҕит өрүскүт тааһын маннык аҕалан эһиги эмиэ киэргэтиэххитин уонна бу бэйэтэ массаж да курдук буоллаҕа дии. Туонна күүс биэрэ сатарба дойдун күүһүн дии. Холобура улааппыт биэрэгин Амма кытыла ханнык өрүскэ улааппыккытынан, ханнык сиргэ улааппыккытынан холобура маннык таас аҕалаҥҥыт дьиэҕитигэр күүс эбинэр сир оҥостуоххутун сөп. Наһаа үчүгэй идея. Аха. Мария бу биһиги көрөөччүлэрбит Инстаграм страницаҕын ыйыталлар. Эйигин хантан булуохха сөбүй? Оҥоһуктаргын, үлэлэргин ханна көрүөххэ сөбүй диэн интириэһиргииллэр. Аты Инстаграмҥа баарбын Мария Петрова 07 диэн тугум аадырыһым. Онон бары киэҥҥит оттон суруттараҥҥыт личку суруйаҥҥыт вопроскутун биэриэххитин сөп эбии. Сөп, Мария, өссө манна эбии тугу эбэн этиэҥ этэй? Туох өссө кистэлэҥи арыйдыҥ бу маннык оҥоһугу оҥороҥҥун? Атын бу маннык оҥоһугу оҥорорго туох эбит? Эпоксидная смола уопсайынан муостаҕа бассыан сөп эбит диэн мин түмкэ кэллим. Холобура тааһа даҕаны суох, араастаан маннык киэргэттэн, араас өҥнөрүнэн дьүөрэлээн, ойуулаан, холобура киһи муоста оҥоруон сөп эбит. Туалетка даҕаны, душка даҕаны наһаа улахан маннык помещение буолбата чахчыһы, потому что смолан сыаната иһин биир эмиэ туох добуччу соҕус. Ол иһин маннык кыракый соҕус помещениеҕа таах киһи оҥоруон сөп эбит. Ону смоланы хантан ылыахха үһүй диэн интириэһиргииллэр. Смоланы тун интернетка бар. Мин Резинарт диэн туохха заказтыбын фирма генин. Сэмэттэн уонна бу үрдүгэр смола куппутун холобур инчэҕэй курдук көстөр дии. Үрдүгэр бу смола инчэҕэй курдук көрдөрөр көрөҕүт. Ол холобура туох анныгар ол муннукка кутуллубатах сиригэр бэйэтинэн сытар өлбөөрүн. Онтон бу манан буллаҕына холобура инчэҕэй курдук куруук бу маннык хайдара маннык уулаах сытар курдук көстөр. Сайыны саната ыһытар буоллаҕа дии. Сайыны саната ыһытар. Уһун кыһыннаах дьоҥҥо. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, быыһыгар уу киирэн хааллаҕына хайдах отуохха сөбүй дииллэр. Ото пока боростойдук отоһойдьобут. Пока боростойдук тээпкинэн тоһотуллар. Уу түһэрин түһэр быыһыгар, аны тоһотоһойдьуха наада. Оботторунларыҥ буолуо дии. Оботторуллар, аха. Сеп, Мария, эн айар үлэҥ манан эрэ түмүктэммэт дии. Бу сырда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бу Мария бэйэтин дьиэтин эркинин уруһуйдаабытын, киэргэппитин көрдөрүөхпүт уонна биэриибит бүтэһигэр бу смоланы хайдах туһанан киһи бэйэтэ хартыына оҥоруон сөбүн, араас оҥоһуктары айыан сөбүн туһунан кэпсиэхпит. Дьэ, Мария, бу хартыынаны эн хайдах оҥорбуккунуй уонна техниката ким диэн буоларый? Бу хартыына оттон туох диэн двухслойный трафарет диэн техниканан оҥоһуллар сөп. Холобура, көннөрү биир эрэ слойунан сотуллар трафарет диэн бу ото буолар. Онтон павлина буоллаҕына икки трафареттан турар. Бастаан основата түһэриллэр, Основатын үрдүк курбутун кэнниттэн дьэ үрдүгэр бу кырасыабай туга түһэр, пероларын дьэ трафарета түһэр. Сөп. Онон былаана икки слойдаах буолар. Бу бастакы холонуу маннык трафаретынан туһанан. Онтон туга диэн материала диэн оттон ааспыттаҕына биэриигэ эппитим. Бу маннык специальнай шпаклевкалар атыыланаллар. Бу шпаклевка үрдээх дөбөҥнүк сыстар. Онно трафареттан чубайтык суйуллар. Онно түргэн баайдык хатар. Онон үчүгэй баҕайы бу маны холобура шпаклевкатын түһэрэн бараҥҥын барыта хаппытын кэнниттэн тон шкуркалаан биэрэҕин ханан туох сыыһа туох баарын барытын көннөрөн бараҥҥын дьэ краскалыыгын. Краскалыырбар буоллаҕына тон меловай краскаларынан туттабын. Оннуттан араас өҥүнэн дьүөрэлээҥҥин ото бэйэҕэр хайдах үчүгэйинэн краскалаан бу маннык павлиным маннык буолан таҕыста. Онно хаамай бүтэһигэр оттон воск диэн баар эмиэ ол восканан бу маннык холобура бу көрдөххүнэ кылапачыгастар көстөллөр дии бу барыта воск уонна воскунан киэргэтэҕин. Бу араас өҥнөөх воскалар бааллар холобура бу араас от күөх, халлаан күөх, кыһыл. Онон барытынан ити хайдах баҕараргынан сүрэҕин хайдах сөбүлүүрүнэн көрөн киэргэтэн биэрэҕин. Онтон бу ото туох диэн пастаны бэйэтин хайан көрдүм краскалаан. Аны эмиэ ол меловой же краскабын былырыҥҥыттан орпут ойдон хаалбыт краска бар этэ. Ол ону буккуйа-буккуйабын холбура шпаклевкабар буккуйаммын бу маннык соппутум. Точно бэйт көстөр эбит. Киһи маннык туттуон сөп эбит диэн. Накрайдин. Мария Антонен бэйэҥ суруналыыс идэлээххин. Худуоһунньук даҕаны дизайнер да буолбатаххын. Кынан баран маннык уруһуйдуургун бэйэҥ олуһун сөбүлүүгүн дии. Бу хынньанаҕын дуу эбэтэр бу айылҕаттан бэриллибит талааныҥ биир улаханнык талааннаахпын диэбэппин просто мин маннык дьарыктаннахпына холобура хадра киһи сынньанар киһи сынньанар уонна уопсайынан үлэн түмүгүн көрөҥҥүн үөрэҕин дии ол миэхэ наһаа үчүгэй холобура тугу эрэ оҥордум ол оҥорбутум маннык табылынна диэн холобура саныыргы даҕаны үчүгэй дии онно холобура дьоннор даҕаны эһэргиир булахтарына это өссө төгүл үчүгэй буллаҕа дии онон дьон сэргииринэн дьарыктанар киһиэхэ олус наадалаах онно тутуһалаах киһи сайдарыгар. Онтон маннык улахан трафареттар атыыланаллар дуу эбэтэр киһи хантан булуон сөбүй? Бу маннык улахан трафареттар атыыланаллар. Мин буоллаҕына Синзария диэн фирматтан хайыбын, куруук туһанабын. Бу кыһын бара сылдьаммын отон мастерскойдарыгар иин бартын көрбүтүм. Хайдах туох олороллорун, хайдах туох үлэлээн-хамнаан сылдьалларын билсэн, мастер-класс ылан үрдээх махталлаахпын. Кинилэр үрдээх талааннаах дьоннор бу маннык биэлэрэ уруһуйдааннар, трафарет оҥороннор атылыыллар Россия үрдүнэн барытынан. Онон буоллаҕына мин куруук оттон кинилэртэн ыламмын бу маннык түргэн баайдык кэлэр заказтаатаххына. Онто холобур маннык хартыынаны киһи бэйэтэ оҥороругар төһө бириэмэ нааданый? Хас күннэн холобур маннык кууран, хатаан, краскаланан бүтэрий? Бу хартыына наһаа өр оҥоһулунна сөп. Ото үлэ быыһыгар оҥоһулуннаҕа дии. Үлэлиибин, ол кэнниттэн кэлэммин манна киэһэ кэлэммин ситэрэ сатыыбын. Онтукам былаана иһин биир ситэ ситэриллибэт. Чоннук хайда эрэ хайааммын турбута, турбута. Бастаан Павлинын түһэрбитим, онтон биир оту түһэрбитим, икки от, үс от. Онтон кэнники дьэ бу отпускам хайаан эһи кэлэр буолаҥҥыт өссө бүттэ диэххэ сөп. Хайдах маны ситэри хитэтэ хартыынанан көрсүөхпүнүй диэммин бэһээ дэлби хайааммын оту диин маһан эбэн биэрэммин бу тиһэҕэр тиэрдэн үөрэн көтөн турабын. Сөп, аха, Мария, эстэн дьэ бу декоративный плиткаларын ороҕун дьи. Ол туһунан биһиги сааскы саха сатаабатаҕа суох бииригэ көрдөрөн турардаахпыт. Холобур, бу мол тени туһанаҥҥын бу курдук эмиэ олус интэриэһинэй араас малы оҥороҕун диэн. Аха, бу ключница. Холобура, декоративнай плиткаттан бар таһаҕаламмыта диэххэ сөп. Мин дьарыгым плитканы оҥорор буоллаххына бу маннык любой мебели киэргэтиэххэ сөп. Холобура, бу ключницаҕа көстөр бу хим биир плитка курдук киэргэтиллэр. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги плитка туохха наадалааҕай киэргэтэргэ үөрэнэр туох туһалааҕай диир булаххытына эппиэтэ бу баар. Киһи плиткаттан саҕалаан барытыгар үөрэнэр. Бу маны тугу баҕарар дьиэҕэр киэргэтиэххин сөп. Киэргэтиэххин сөп. Дьэ билигин биһиги Мария үлэлиир хоһугар киирэбит. Дьэ бу манна араас плиткалар, араас оҥоһуктар айыллан, чочуллан тахсаллар. Бу сыталлар дии. Бэлэм буолбуттар. Маны устан көрдөрүөххэ. Биһиги сарсын уонна өйүүн бу маннык плиткалар хайдах оҥоһуллан тахсалларын өссө көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анааммыт кэпсиэхпит уонна барытын дьэ көрдөрүөхпүт. Мария бэйэтэ бу айан оҥорон таһаарбыт эксклюзивнай диэххэ сөпчү. Ханна да суох плиткалара. Хас биирдии плитка, хас биирдии бэйэ илиигинэн оҥорбут оҥоһугун эксклюзивнай буолар була. Хатыламмат. Бэйэ бэйэтин да кытта. тэҥнэспэт холобура. Ровно оҥорбоккун барыта тус-туһунан буолар. Чэ, онтон дьэ бу баарын биэрибит саҕаланыытыгар биһиги бу сымалааттан хартыына оҥорору кэпсээбиппит. Онтон билигин дьэ бу сымалааны хайдах оҥорон саҕалыыбытый диир буоллаххытына билигин Мария бартын көрдөрүө. Бу эпоксидная смола диэн маннык атыыланар. Холобура бу компонент А диэн, бу компонент Б диэн. Бу иккиэннэрин холбуубут. Маны туһанарга туох обязательно перчатка кэтэбин. Онно билин оттон оҥорон көрүөҕүм. Ити компонент А диэни бастаан кутуллар. Холобура икки төгүл элбэх буолар. Иккис компоненттааҕар быттааҕар сөп. Ол иһин бу маннык туохтаах туһанабын обязательно. Ыйааһын. Ыйааһын. Сөп. Бу ыйааһыммытыгар холобура туох хайыбыт маннык одноразовай стаканчиктары туһанабын. Бу компонент аабыт холобура да чэ биэһини кутуохха да. Ону тэҥ буолалар дуу эбэтэр Бу буллана аата кыратык убаҕас соҕус сөп. Быта буллана яһаннаах оҕус. Сэрэнэн кутуохханан маннык. Биэһиҥҥэ диэри маннык. Ону холобур бу биһиги кыракый плитканы оҥорорбутугар анааммыт кутабытчы. Аха бу смолаттан тун киһи хартыына эрэ буолбатах, муостаҕа эйин эрэ диэн буолбатах. Плитканы эмиэ оҥороххо сөп. Бүгүн былаанна холобура плитка кутан көрүөхпүт. Смолаттан оҥоһуллубут плитканы. Бу компонент ааны холобура биэһин куттубут дии. Төтөрдөн аҕыс болдун. Онно 15 болор диэри быыбытын эбэн биэрэбит. Ону бу эбэһээт иккен бар буолуохтарын наада да? Эбэһээт. Аха. Холобура бу быта туох отвердитель диэн хойуннарар, хатарар аналлаах эп. Өссө биэс. Оны киһи мен сэрэнен туттун наада буолуо. Олох сэрэнен онна дьигинен бу весыгы нин бартын булан халпааннан бөлүхтээххин. Түстэ даҕаны олох бүттэ. Хатан хаалар. Хатан хаалар. Хайдах даҕаны хоннорбоккун, хайдах даҕаны. Холобура бу маннык иккис компаниянан купуппар хойунна. Маны олоҕо үчүгдүк буккуйаҕын. Сөп. Маннык буккуйан баран Соня маны көмөлөһөҕүн. Атаан тутаҕын да. Сөп. Онтон буллаҕына хайыахха бу маннык ракушкалар атланаллар холобура. Бу ракушканан киэргэтэн көрүөхпүт. Уонна бу силиконовай маннык молтар атланаллар сөп. Манныгы билэргит буолуо. Творчествонан интэриэһиргиир дьарыктанар дьоннор. Бу маннык силикоҥҥа биһиги билигин эпоксиднай смола кутаммыт плитка оҥорон холонуохпут дии. Бу маннык холобура бастаан уран киэргэтиэххэ сөп. Оннуттан холобура аһаа махтал Бу маны хайыахха сөп. Араас өҥүнэн кырааскалыахха сөп. Холобура бу колер диэннэрэ бу бааллар сөп. Бу лагуна диэн холобура бу маннык араас өҥнөөхтөр бааллар. Бу анал краскалар. Анал краскалар сөп. Чукутан иһиэххэ Мария, бириэмэбит чугаһаан эрэр. Бу сымалаабытын, краскабытын биһиги оҥорон бараммыт хатара уурабытчы. Уонна дьэ бу хас күн хатар диэтиҥ Мария? Оттон бу маннык туох буоллаҕына иккиин суткаттан хатар. Ити улахан муоста иһин буллаҕына өрбаайы хайааччы, куурааччы. Бу маннык колеровкалыахха наада. Ой. Биһиги холобур бүгүн кутуохпут, хатара ууруохпут уонна сэрэдээҕэ дьэ бэлэм буолбут бу плиткабытын көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анааммыт дьэ хайдах буолан тахсыбытын көрдөрүөхпүт. Холобура бу колеровкалаатым дии. Онно маннык буккуйа кутуохха наада. Маннык. Маннык. Дьоно араас өҥнөөх буолан тахсар. Плитка буолан тахсар. Тириэни бай Ой, наһаа интэриэһинэйдии. Ону киһи хас Холобура маннык куттубут дии буолуо. Уонна хартыынаны хайыырга оҥорорго, например, ити тугунан фенунан кутаҥҥын араас Уруһуйдары таһаараҕын. Аха, баны фенынан үрдэххинэ, үрдэрдэххинэ араас уруһуйдар тахсаллар. Уонна дьэ бу маннык хас температураҕа бу хатыахтааҕый? Аты бу комнатнай температураҕа турар. Икки сутканан маны хонуннарыахха сөп буолуоҕа. Эт, дьэ бу маны бүгүн биһиги ууран кээһэбит уонна дьэ икки сукка хаппытын кэнниттэн өйүүн середааҕа биһиги хайдах буолан тахсыбытын түмүгүн көрдөрүөхпүт. Онтон хассыҥы биэриибитигэр биһиги дьэ бу декоративнай плиткалары хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан сырдатыахпыт. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитин көрбүт, сэҥээрбит күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Сарсын сарсыарда бу чааска 10-15 ааһыта биһиги көрсүөхпүт. Этиҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.